Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah, wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ilal Imam Suyuti rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih. Al-babus sabi'u, bab yang ketujuh dari kitab Lubabul Hadits, fi fadilatis siwak, tentang keutamaan bersiwak. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bighairi siwak. Dua rakaat dengan bersiwak itu lebih baik dari 70 rakaat dengan tanpa siwak. Itu jua ibadah-ibadah lain. Karena siwak ini adalah sesuatu yang dicintai Tuhan, sehingga apapun yang dicintai Tuhan akan berlipat ganda nilai ganjaran. Kenapa mati dicintai Tuhan? Karena gawian kekasihnya. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu sidin kada pernah bapisah lawan siwak. Baik sidin di Madinah atau keluar Madinah. Istilah orang wayah ini mungkin siwak tu bisa kaya HP kah? Kada sin pisahan lawan HP kaya kita nang ini. Ayu ja ba-HP, cuma sebuting lagi tambahi, jangan dipisahi, siwak. Karena bujur barangnya halus, tapi ini begitu dicintai Tuhan. Ini gawian kekasihnya, gawian Rasulullah. Maka bila kita maniru gawian Rasulullah, yuhbibkumullah, Allah cinta lawan kalian, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni dosa-dosa kita berataan. Asal kita manuruti napa nang digawi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya siwak nih. Nyaman, halus barangnya. Nah, maingkuti kaya ini, memakainya kaya ini. Binian lakian, binian lakian. Ada nang lakian haja tuh disuruh besiwak. Seandainya gigi kadada pang, umpung sudah. Itu digusinya kada berbahaya jua siwak ini, lembut haja. Kada kayu ulin jua dipakai. Nah, digusinya nitu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tasawwaku, bersiwaklah oleh kalian. Fa inna siwaka, maka bahwasanya siwak itu matharatun lil fam, mensucikan bagi mulut, mardhatun lirrabb, membuat ridha bagi Tuhan. Tuhan ridha, Tuhan cinta, Tuhan senang. Karena itu orang nang handak mati tuh sunat disiwaki. Urang handak mati itu disiwaki. Sakiranya dicintai Tuhan, kawanya mengucap la ilaha illallah handak mati itu. Nah, jadi handak mati itu nah, jangan tapi handak nang apa ditumburi. Tumbur, tak menangis, kucahung-kucahung. Kadada gunanya nitu. Perkara manangis, banyu mata kaluaran, kada papa. Nang panting nih, nang mati nih nah, diselamatakan. Caranya nang kaya apa? Talkinakan zikir. Nah, bila ada siwak, minumi, bila ada siwak, nampak siwaki sidin, disiwaki. Bila ada banyu zam-zam diminumi. Karena urang mati itu ditimpaakan Tuhan haus nang sangat luar biasa, nang sangat luar biasa, sehingga seandainya banyu laut itu ditumpahakan, kada hilang hausnya. Nah, di saat haus itulah kena ujian datang, iblis, syaitan menyamar datang macam-macam, datang bebentuk kuitan, bebentuk siapa nang kita cintai, lalu inya membujuk rayu, membujuk rayu, membawa minuman nang kita senangi, membawa minuman nang kita ketujui. Tambah nih bentuk muha abah, muha siapa, inya bebentuk. Ikam nak ai, bila ikam handak salamat, bila ikam handak salamat, balapas dari ajaran Muhammad. Balapas dari ajaran Muhammad. Sambil membawaakan minuman nang kita katujui tadi dalam penglihatan kita. Kita taiihakan haja, hati kita maiihakan, murtad sudah kita. Disuruhnya balapas daripada ajaran Rasulullah. Murtad kita, maninggal, urang-urang nang sekitar kita manang tahu. Sangkaannya kita mati, mati Islam. Sangkaannya kita mati, mati baiman. Ditahlili, dihauli, kadada gunanya lagi. Pahala bacaan tu kada sampai lagi. Sehingga para ulama itu ada bepasan lawan keluarganya, "Bila aku mati, lihati ciri-ciri pada aku nini nah. Bila nampak ciri-ciri husnul khatimah, aruiha aku." Ini digunakan duit ni kusisihakan. Artinya baaruhan, tanda artinya bersyukur, beri makani urang. Karena aku mati dalam keadaan iman. Asa ada ciri-cirinya. Tapi bila kadada ciri-ciri nang itu, jangan anui lagi aku sudah. Kadada gunanya jua, kada sampai jua. Nah, ciri-cirinya napa? Sebagaimana nang disabdakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, amun secara zahir ciri urang mati husnul khatimah itu ada tiga. Nang secara zahir lah, nang ada di tubuh seseorang nitu. Yang pertama, dahinya bepaluhan. Nah, itu nang kita rancak kita nang anu, tawassul nang ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin itu. Artinya napa? Wakhtim bi ahsan khitam, idza danal insiram, wa hana hinul himam, wa zada rasyhul jabin. Betambah, artinya banyak rasyhul jabin, peluh di dahi. Jadi urang meninggal tu jangan dikumprisi urang nang sakarat nitu. Jangan dikumprisi. Lihati, ini panting banar nini, lihati adakah di dahi sidin paluh, butiran-butiran paluh nang kaya mutiara, nang bersih. Bila ada kucup, taguk, bagus nitu. Sebagaimana waktu Abah Guru Sekumpul, kuitan Guru Sekumpul, Abdul Ghani, begitu beliau meninggal dunia, paluh nah, kaluaran paluh di dahi ini. Lalu ulih Guru Saman Bujang, Guru Saman Bujang tu ipar dah. Karena Guru Saman itu kakak dari mama Guru Sekumpul. Jadi Abdul Ghani ini bebini Hajah Masliah. Nah, Haji Masliah itu ading ulih Guru Saman Bujang. Nah, ulih Guru Saman dikucup, dikucup, ditaguk, paluh nang keluar daripada dahi Abdul Ghani, abah daripada Guru Sekumpul itu. Nah, ada kita ini bila urang nang sakarat tu dikumprisi, diandaki kain di dahi, jangan itu. Itu satu nitu. Nang kedua, mata bebanyuan. Mata bebanyuan. Menangis kegembiraan. menangis gembira karena orang-orang beriman itu sebelum mati bisa ditampayakan Tuhan surga nang cagaran didiaminya, sehingga inya kada sadih maninggalakan nang ada di dunia nang ini, maninggalakan rumah nang sing ganalan, rumah di dunia ini baulah, ternyata kada apa-apanya lawan istana nang di surga nang dilihatakan Tuhan itu, jadinya kada sadih inya. Kita nang hidup ni haja nang sadih. Nah, jadi orang-orang beriman nang beramal saleh itu sebelum mati bisa ditampayakan Tuhan surga, sehingga inya gembira lalu tetangis bahagia. Tapi ini kada berataan orang lah. Artinya tanda nang ini nih kada musti berataan ada, salah satunya. Nah, salah satunya. Tapi sudah cukup untuk menunjukkan orang itu mati husnul khatimah. Tapi amun nang berataan ada, syukur. Jadi hanyar dua lah. Nah, dahi bepaluhan, kemudian mata bebanyuan, nang ketiga hidung pina bemancung. Hidung pina bemancung. Dahi, mata, hidung. Nah, jadi kalau ketiga-tiganya ini ada, luar biasa. Ketiga-tiganya ini ada, luar biasa. Kalau salah satunya ada, itu pun cukup menandakan bahwa seseorang yang meninggal itu matinya husnul khatimah. Nah, itu secara fisik nang ada keluar sesudah orang itu meninggal. Apalagi kalau keadaan sidin dalam keadaan nang baik, misalnya ketika handak mati kawa mengucap la ilaha illallah, jelas banar nitu. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir ucapannya di dunia nang ini nih, la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga inya. Dakhala itu fi'il madhi, artinya apa? Litahqiq, pasti masuk surga. Jadi daripada begitu pastinya, Rasulullah itu membawa ibarat dengan lafaz fi'il madhi, seakan-akan telah masuk surga. Padahal orangnya hanyar mati. Nah, itu isyarat dari kalimat fi'il madhi nang dituturkan Nabi itu. Nah, nang ngaran Nabi itu bepandir kada apa, kada dari diri sidin, tapi wahyu dari Tuhan. Sehingga apa nang diucapakan Nabi itu ada isyarat-isyarat. Kanapa Nabi kada nang man kana akhiru kalami la ilaha illallah yadkhulul jannah. Nah, selagi akan masuk surga. Seharusnya kaya itu kalo, karena inya hanyar mati, belum lagi ke surga. Tapi Nabi dakhalal jannah jar Nabi. Jadi urang nang handak mati tu kawa mengucap la ilaha illallah, surga. Surganya apa? Ma'as sabiqin. Bersama urang-urang nang tadahulu. Urang-urang nang badahulu kada singgah di neraka. Samuaan dosa-dosanya hancur, samuaan dosa-dosanya sirna. Nah, itu untungnya tuh. Urang nang handak mati la ilaha illallah tuh. Nah, jadi ya ada jemaah kita, jemaah kita nih. Matinya bulan puasa, bulan puasa. Nah, ini beberapa tahun ini sudah bila bulan puasa banyak jemaah meninggalan. Maka nah, pina kalihatan nang tanda-tanda nang kaya itu. Jadi handak mati, la ilaha illallah. Imbah nitu meninggal, nah, dahi bepaluhan kaluaran. Nang keluarga bekisah. Ada jua nang meninggal tadi lah, napa, haratan sembahyang isya kah, sujud lah. Nah, bulan puasa tadi kalo haratan sembahyang isya sujud. Nah, Maka Isya ini nang man shallal isya fi jama'atin faka'annama ahyal nisfal lail. Siapa sembahyang Isya berjamaah, seakan-akan dia beribadah samalaman suntuk, beribadah satangah malamanan. Nah, luar biasa. Jadi mudah-mudahan nah kita-kita nang mahadang giliran ni kena meninggal mati husnul khatimah jua. Nah, meninggal beriman jua. Jadi Allah mudil menampakakan keutamaan urang berzikir nih. Urang nang banyak zikir. Urang nang banyak zikir. Kenapa? Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang tu akan mati atas keadaan nang mana inya hidup. Bila waktu hidup ni inya katuju berzikir, katuju hadir di majlis zikir, kaina matinya dalam keadaan zikir jua. Karena itu ulun pribadi senang, artinya kalau ada di kampung-kampung tu majlis-majlis zikir. Nah, artinya bubuhan jamaah kita Riyadhul Muhibbin, silakan haja umpat, silakan haja umpat majlis-majlis zikir nang ada di kampung atau serikat-serikat kematian nang ada di kampung, umpati haja, jangan ampih. Kalu misalnya bila sudah umpat majlis zikir sini, kada umpat lagi nang di kampung, jangan. Umpati haja, bemasyarakat bagusnya. Jadi di sini umpat, di kampung umpat, bagus kalo. Karena itu bila ada kematian, ulun jarang turun itu, mahadiahi di sini haja kalo, kecuali nang dibawa ke sini hanyar ulun maimami untuk apa, mahormati tokoh nang ada di kampung situ. Jadi misalnya ada di Padang Panjang misalnya meninggal jemaah kita. Nah, nang jadi imam tu suruh nang siapa? Rancak tokoh nang maimami di Padang Panjang situ. Majlis maadaakan biayanya haja. Biaya imam, biaya talqin, biaya tabuk kubur. Artinya kita kada handak mamonopoli, dianggap kita handak merebut, maambil alih samuaan, sehingga nang lain-lain tu kada kita pakai lagi, kada kita. Sakira kita lawan urang baik, karena silaturahim hubungan ini perlu kita jaga. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja urang beiman tu saudara. Jangan sampai karena kita niat kita baik, misalnya handak membantui jemaah majelis nang meninggal dunia, akhirnya samuaan kita ambil alih. Kita nang jadi imam, kita nang manalakin, kita nang samuaan. Akhirnya kaina urang nang kada mangarti, lalu salah sangka, salah paham, lalu manyambati kita. Jadi urang tu badusa gara-gara siapa? Gara-gara kita jua. Nah, jadi alhamdulillah, nah, ini kita bersyukur banyak di antara jamaah kita nang wafat, nang nampak pada mereka nang itu tanda-tanda husnul khatimah tu. Nah, jadi sekali lagi kita berharap, berdoa, mudah-mudahan kita-kita nang mahadang giliran, mudahan jua mati beiman, mati husnul khatimah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tiga tanda itu kita lihati setiap ada urang nang meninggal nitu, nang dahi bepaluh, mata bebanyuan, hidung bemancung kah, bepisik kah. Nah, bila ada ketiga-tiganya, alhamdulillah. Bila kadada, sabuting barang, alhamdulillah jua, alhamdulillah jua. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: ستة من سنن المرسلين. Ujar Nabi, enam perkara daripada sunnah para rasul. Enam perkara dari ajaran para rasul. Enam perkara dari gawian para rasul. Yang pertama, al-haya'u, supan, panyupan ketika handak, ketika menggawi nang kada baik menurut syariat dan menurut adat. Jadi para rasul itu supan bila handak menggawi itu supan. Jangankan artinya nang kada sesuai syariat, nang buruk pada pandangan adat haja gin. Buruk pada pandangan adat, bubuhan rasul tu kada mau menggawi. Buruk pada pandangan adat kebiasaan. Gitu. Tu supan tu bagus di anu, tapi supan nang mencegah kita dari berbuat nang buruk. Itu bagus dan itu sunnah para rasul. Lain supan nang mencegah kita untuk berbuat baik. Itu lain supannya nitu, tercela nitu. Napa kada ke majelis? Supan. Napa kada ke langgar? Supan. Disuruh ke langgar, ke masjid berjamaah, supan. Disuruh ke majelis umpat bezikiran, supan. Tu supan nang salah nitu. Lain supan nang ajaran para rasul, lain. Jadi supan nang merupakan ajaran para rasul itu adalah supan nang mencegah dari memperbuat nang kada baik menurut syariat, menurut adat. Kalau syariat memang kada larangan misalnya, tapi menurut adat urang itu kada baik digawi. Supan sidin. Kaya behunjur batis. Behunjur batis itu kada haram menurut agama. Behunjuran ketika urang banyak. Menurut agama kada haram nitu. Kada haram, tapi menurut adat pandangan urang, baiklah. Kita misalnya kaluar pada rumah, lalakian nih, lalakian kaluar pada rumah betapih inggit. Tatupnya aurat kita lalakian mulai pusat lintuhut. Tu aurat kita lalakian. Jadi kita kaluar pada rumah babaju kada, betapihan haja. Tatutup pang aurat. Tapi pandangan urang baiklah. Nah, para nabi kada mau nitu, supan menggawi. Jangankan nabi, guru haja nah. Kaluar kada sing bajuan. Memang betapih sidin nih. Tapi bebaju kada, bekupiah kada. Kaluar kuliling-kuliling. Ya. Bayangkan nah, baiklah menurut pandangan urang. Nah. Pian bayangakan ulun haja nah kada sing bajuan nah. Pacul baju sini nah. Nah, kada haram kada, tapi ini menutup haja aurat. Kada haram menurut syariat, kada haram karena aurat tertutupi, tapi baiklah. Baiklah kada sing bajuan, basepeda motor jok-jok ke pasar pulang. Nah. Nah. Kan dibayangakan haja sudah kada baik. Nah, jadi para nabi kada mau manggawi hal-hal nang kada baik menurut pandangan syariat dan pandangan adat urang banyak. Itu yang pertama. Yang kedua, wal hilmu, hilim. Hilim itu lain hilim tagan basepeda motor, lain. Hilim itu sa'atus sadar, luas hati, luas hati, sehingga kada lakas marah, kada cepat naik darah, kada cepat emosi. Disambati urang nang kaya Rasulullah. Sambati urang tukang sihir, sambati urang dukun, sambati urang pandusta. Nabi kada marah. Nabi kada marah. Itu memang sifat-sifat para rasul, para anbiya. Penyantun, kada lakas marah, kada cepat marah, kada cepat emosi. Yang ketiga, wal hijamatu, besungo, bebekam. Nah, itu sunnah para rasul nitu. Yang kelima, yang keempat, wassiwaku, bersiwak. Nah, jadi para nabi, para rasul maamalakan siwak. Jadi kaya kita-kita ni bila handak manggawi hal-hal nang digawi para nabi, para rasul, salah satunya nih siwak ini nah, amalakan binian lakian nih, kada lakian aja, nang begigi kah nang kada kah. Wa ta'athuru, baminyak harum. Nang kalima, baminyak harum. Kaya Rasulullah tu sudah harum sidin, awak sidin tu harum pada zat sidin sudah harum. Rasulullah tu tatap sidin memakai minyak harum. Apa nang keluar dari sidin tu sudah harum Nabi tu. Sampai Nabi tu waktu itu, waktu sidin apa, Fathu Makkah, sidin masuk ke rumah Ummi Hani, Ummi Hani binti Abi Thalib. Ummi Hani itu anaknya Abi Thalib. Ya, jadi anu lah lawan Nabi, sepupu lah, sepupu sakali, kuitan bedangsanak. Jadi Nabi itu masuk ke rumah Ummi Hani, lalu Nabi guring di rumah itu, sepupu sidin. Lalu kaluaran paluh, paluh dari awak sidin. Lalu oleh Ummi Hani, paluh itu dikumpulakan. Nah, dibuat dalam botol, dibuat dalam botol. Akhirnya apa ujar Ummi Hani? Aku kada perlu lagi minyak harum nang lain, kada perlu lagi minyak harum nang lain. Aku minyak harum nang dari paluh Nabi itu haja kalahan minyak harum nang lain. Hajar Aswad kah, misik kah, kalah dapatnya minyak harum dari peluh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi zat sidin tu sudah harum, bahkan apa nang keluar dari sidin pun harum. Termasuk sidin pernah bakamih tangah malam oleh sahabat nang kebetulan bemalam di situ. Kamih Nabi nang dibuat dalam botol itu tuh dibawa harum, sehingga oleh sahabat diminum sidin, diminum sahabat itu apa, air kecil Nabi karena harum. Lalu belapor sahabat nih pada meminum air kecil sidin tuh. Ujar Nabi, ikam kada cagaran sakit parut lagi salawasan. Sampai mati sahabat tuh kada ada sakit parut, nang kaya apa aja baangkatan baratnya. Seandainya ada air besar Nabi, maka itu pun suci. Jangan dianggap najis, jangan dianggap kotor, karena pada diri Nabi kadada nang kotor, kadada nang najis. Kotor haja kadada, apalagi najis lah. Kotor haja kadada, apalagi najis. Kan kaya kita ni kan ada kotor, ada najis. Nang kaya dahak tuh kotor kalo tuh. Dahak kita nih kotor, tapi kada najis. Tapi di diri Nabi, di diri Nabi tuh kadada kotor, apalagi najis. Itu mesti kita itikadkan itu. Dan ini dikenali oleh para sahabat, sahabat tahu banar nitu. Sehingga Nabi tuh bila baludah tuh kada sampai ke tanah, sahabat-sahabat itu marabutakan ludah Nabi. Sampai handak bakalahian buhan sahabat tuh. Itu dalam Sahih Bukhari ini tuh. Bahkan riwayatnya bukan hanya sekadar ludah, tapi nukhamah. Nukhamah tuh caka kita ni apa dahak maarti. Nabi tuh bedahak. Tapi itu adalah itu nukhamah. Sesuatu nang disebut dahak caka urang awam, urang biasa nih. Kada sampai ka tanah. Nukhamah itu kada sampai ka tanah, sahabat Nabi nah barabut, bajujuungan, bakakajalan untuk marabutakan itu. Nang mana nang dapat, nah, pusutakan ka surau karena harum. Harum luar biasa. Jadi nang mana nang kada dapat, japai ampun kawan, anu kawan di awak kawan nang sudah, nah, pusutakan. Karena memang Rasulullah itu tahirun mutahhar, suci lagi disucikan. Jadi kadada nang kotor apalagi nang najis. Jadi Nabi masuk ke WC, hamam, WC. Ada nang mairingi sahabat nih. Nah, begitu Nabi masuk ke WC itu kaciuman bau harum nang luar biasa. Bau harum nang luar biasa. Akhirnya keluar Nabi dari WC, sahabat tuh mencari, mencari masuk ke dalam WC nih. Adakah sesuatu nang dari Rasulullah itu nah di dalam WC tadi? Ternyata apa? Kadada lagi bakasnya. Kenapa sebabnya? Setiap Nabi itu buang air besar, bumi itu terlebih dahulu membelah diri. Bumi nah membelah diri, mengambil berkah dari apa nang keluar daripada tubuh suci baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi seandainya ada, seandainya ada, kita kada menyebut kotoran Nabi karena sekali lagi Nabi itu kadada kotor, apalagi najis. Seandainya ada sesuatu yang keluar daripada tubuh Nabi itu, maka itu suci dan harum wangi. Karena Nabi itu tayyibun mutayyab. Nabi nang sudah suci pada zat sidin, tatap memakai minyak harum sidin jua imbah anu. Handak melajari kita. Kaya kita-kita ni awak sudah kada harum, kulir mandi ha pulang. Nah, kulir mandi. Nah, hanyar baminyak harum kulir pulang. Dan ujar ulama, seberapapun kita nukar minyak harum, semahal apapun nukar minyak harum, itu kada dicela. Kada dicela. Semahal apapun. Sehingga di antara ulama itu ada nang baisi minyak harum nang sagramnya haja puluhan juta. Sagramnya puluhan juta. 10 gram haja sudah 100 juta. Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki, sidin tu baisi minyak harum, sagramnya haja ratusan juta, sehingga satu botol kecil tu miliaran harganya. Kada mahal, kada mubazir. Dan minyak harum itu kalau diberi urang lah, makruh ditulak. Jadi bila ada urang, kita walaupun minyak harum sudah, ada urang tu asrakal tuh, waktu asrakal nah aja mamalitakan minyak harum, jangan ditulak. Manulak minyak harum tu makruh. Nah, jadi surung, nah surung. Walaupun mamalitakan haja, apalagi nang diberi, pamberi, nah beri sabutulan, baik lagi. Atau bila menolak, makruh menolak minyak harum nitu. Nah, jadi wat ta'attur, memakai minyak harum. Nah, kemudian nang keenam, wa kathratul azwaj, termasuk sunnah para rasul itu adalah banyak baisi bini. Nah, tumburam. Ini perlu penjelasan lebih lengkap kena nang ini nih. Nah, kaina salah paham. Nah, karena ada urutan-urutannya. Jadi kena kita sambung minggu dudi. Ini perlu penjelasan, ini perlu, kena pian salah paham. Oh, kena alasan sunnah, alasan sunnah kena. Kena keburukannya ulun pulang kena. Nah, jadi sunnah Nabi itu ada tiga tingkatan. Sekilas dahulu. Jadi pertama kita disuruh mutabaah lawan Nabi itulah hati sidin dahulu. Nah, mbah nitu nak, mbah hati sidin kena hanyar ibadah sidin. Nah, imbah nang itu nomor terakhir hanyar ahwal sidin, keadaan sidin. Sidin banyak baisi bini, sidin anu babulang kaya apa, sidin itu nomor terakhir. Tapi nang nomor satu itu kita disuruh manuruti kaya apa hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada urutannya mutabaah lawan Nabi itu. Ini kada hati sidin kada ditiru, ibadah sidin kada ditiru, nang dituruti banyak bininya aja. Nah, ini nang salahnya. Nang salahnya. Kemudian wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.